değil bu elle cenge gitmek. Kaşık tutup ayran aşı bile içemezsin Ertuğrul. Bilirim. Sana bu sözleri analık söyletir. Sana ne kızarım, ne de kem söz söylerim. Bebeğimizi babasız büyütmek istemezsin. Lakin ben sadece senin kocan. Bebeğimizin babası değilim. Kayı alplerinin komutanıyım. Kayıların bebelerinin canı da, analarının namusu da bana emanettir. O emaneti bir kez koruyamadım. Verdiğimiz canlara, verdiğimiz şehitlere bak. Dayımın obasına sığıntı gibi geldik. Bekle kış geçsin. Hem sen de iyileşirsin sonra. Sonrası yok Halime Sultan. Bekleyecek değil bir kış, bir günümüz bile yoktur. Ben bugün obama kapanırsam akacak kanın haddi hesabı olmaz. Noyan ölecek. Ölmek zorunda. Kocabaş Gündoğdu'nun gözüne girmiş. Kocabaş akıllıca bir iş yapmış. Börklü zaten ölmeyi hak etmişti. Dahası var. Nedir? Gümüştekin'le kızı Goncagül. Konya'dan Sultan Alaaddin'le görüşmekten gelirler. Yakında obaya varacaklar. Tuğtekin'le Gündoğdu da onları almaya Harput'a gidecekler. Yani? Yani kucağımıza düşecekler. Ertuğrul, o ne olacak? Eğer Toy'dan aleyhine karar çıkarsa bizim bir şey yapmamıza gerek kalmayacak. Bütün Türkler gibi birbirlerine düşecekler. Sen ha? Misafirhaneme hoş geldin Hamza Alp. Bunları görüyor musun?